Кічіг хоосчыларның чайаачы школазы чыл сай пасха-пасха орыннарда иртірілче. 16 чылның аразына олғаннар Хакас чирінің прай даа пулуңнарында пол парыбысханнар. Таштып аймаанзар тізең, олар ӱзінҷі хати килділер. Мында чайаачы тоғысха уғаа килістіре оңдайлар. Таштып чирінің сілии чылның ноо даа тузында кізінің хараан ӧріндірче, чӱреен аптапча. Чайғыда пеер аймахтаң чон кил парыбысча. Оларның санында чайаачы устар асхынах нимес. Пу кӱннерде мында кічіг хоосчыларның чайаачы школазы тоғынча. Анда Хакас Республикадаң паза хонҷых регионнардаң килген олғаннар араласчалар. Пӱӱн наңмыр иртеннең чаапча. Кічіг хоосчылар хайдар даа парып, чир-чайаанның сілиин хоостирға тідінмеділер. Андағ кӱннерде олғаннарға айғастығ ниме азынада кӧріл парадыр. Олар кӧлек алтында натюрморт хоостапчалар. Пу оой ла нимес тоғыс. Студияда пілдістіг чарых пір орыннаң сапча. Маңзырабин нинҷе дее тус хоостирға чарир. Тасхар тізең, прай ниме кӱн хараанаң паза тигірдегі пулуттардаң палғалыстығ. Ниме оларның кӧлектері харах кӧзіне алысча. Хоосчы карандашнаң на тузаланып, позының кӧңнін читір пирерге кирек. Чайаачы школада 50 олған. Олар ӱгретчілерінең хада килгеннер. Піліс паза кӧнігіс прайзы алтча. Иң ӧӧні удур-тӧдір тіл алысханы. Ӱгредігнең Россияның хоосчылар пірігізінің араласчызы, Москвадағы хоос лицейінің ӱгретчізі Виктор Елизаров устапча. Пӱӱл ол 16-ҷы хати Хакасиязар кил парды. Аның чооғынаң, мындағы олғаннар Москвадағылардаң пірдее халбинчалар. Пірее киректерде асча даа поларлар. Кӧп чыллар тоғын салған кізі хоосчы поларға чайалған олғанны сах андох кӧр саладыр. Андағларның хоос академиязының лицейінзер ӱгренерге парҷаң оңдайлары пар. Иирде хайди даа кӱн салтары иділче. Полған на тоғыс прай саринаң паалалча. Кічіг чайаачыларға ол-пу чӧптер пирілче. Школа пір неделя тоғынар. Анаң иң чахсы хоостар чон алнына сығарылар. Олғаннарның пілістерін алғыдарға кӧстегнең азылған школа Хакас Республиканың паза Россия Федерациязының культура министерстволары аразында иділген чӧптезіг хоостыра тоғынча. Чыл сай ол кирекке 350 муң салковай пирілче.